Wybacz, że mnie nie ma teraz, kiedy świat nasz na zakręcie, że nie umiem dotknąć nieba i że jutro mnie nie będzie. Znowu, kiedy zgasisz lampkę, co przed snem broniła jeszcze, i przylecą z czarnym wiatrem te znajome zimne dreszcze. Wybacz, proszę, że nic więcej dziś powiedzieć nie potrafię. Wstyd się przyznać, że jest ciężej, kiedy mówią razem łatwiej. Spojrzeć już nie umiem teraz w twoje takie szklane oczy. Z tym paranoicznym lękiem chcę uciekać w szarość nocy. Idź przed siebie dziś, bo przecież czas wszystko pozmienia. Zgasną wspomnienia mgła, odmieni nas dzień. Którzy cenimy większych od nas, nie pragniemy pieśni ni sonetów na naszą cześć. My, którzy wielbimy łąki, drzewa, ptaki, nie chcemy pochwał czy dziękczynienia. Nasze głowy przyozdobione nie wieńcami laurowymi, lecz słomianymi kapeluszami. Kochamy kobiety, alkohol i papierosy. Spragnieni nocnych wrażeń i dziennego snu giniemy w onirycznym świecie. Kochamy dojrzałe wino. My, poeci, czy tak naprawdę nie oczekujemy odrobiny zrozumienia? Poezja siedzi na brudnej, niechlujnej ławce przystanku autobusowego. Rozkłada kolejną talię kart w towarzystwie wijącej się rozpaczy, nieprzyzwoicie schlanego poety i kilku ptaków. Partia nie będzie dokończona. Jak zwykle cały korowód rozpada się przez nieaktualne już wiersze odchodzącego mężczyzny i jego brudne myśli o gorzkim nieszczęściu. Poezja umiera na przystanku autobusowym sama, zapomniana przez żałosne dzieci cyfrowych aparatów, przez mknących dorosłych rozkochanych w marnowaniu chwil i przez starców zajętych przedwczesnym pakowaniem się do trumien. Poezja umiera na przystanku sama. My wepchnęliśmy ją do grobu. Zakatowaliśmy rzeczywistością. Wysłaliśmy do najgłębszych czeluści tartaru, żeby nawet najczystsza miłość nie mogła jej wyciągnąć. Jak widać, nie potrzeba nam Golgoty, aby ukrzyżować poezję. Wybacz, że zostały po mnie te walczące skórzem zdjęcia i ta beznadziejna szarość, taka pusta, bezimienna. Wybacz mi te wszystkie grzechy, te, o których ciężko śpiewać, te zmienione w płacz uśmiechy wobec bezradności nieba. Idź przed siebie.